Herkese merhaba. Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün hemen şıpşak hazırlayabileceğiniz muhteşem bir börek tarifi paylaştım. 10 numara börek diyebilirim. Misafirleriniz bu tarife bayılacak veya hafta sonu kahvaltıları için hemen deneyebilirsiniz. Eminim yıldız tarifiniz olacaktır. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarife başlıyorum. Öncelikle bir kaseye süt, ayçiçek yağı ve biraz da tuz ilavesi yaptım. Süt ve ayçiçek yağı oranı yani bir su bardağından 1,5 parmak eksik olacak her ikisi de. Yarım çay kaşığından da az tuz ilavesi yaptım. Toplamda 2 tane yumurta kullanacağım. Bir tane sarısını üzeri için ayırdım ve geriye kalan 2 beyaz ve bir sarıyı da kasenin içerisine aldım. Hepsini güzelce şimdi karıştıracağım. Yarım demetten az maydanoz kullandım. Maydanozları bu şekilde ince ince doğruyorum. Ben bu böreği çeçil peyniriyle yapacağım. Daha önceden hiç tattınız mı bilmiyorum. Çeçil peyniriyle su böreği ve sigara böreği gerçekten de muhteşem oluyor. Şimdiden bu börekte göstereceğim sizlere. Gerçekten de şahane oluyor. Bu arada toplamda 150 gram taze çeçil peyniri var. Çeçil peyniriyle börekler gerçekten de muhteşem oluyor. Eminim çok beğeneceksiniz ve her zaman bu peyniri kullanmak isteyeceksiniz. Sizlere garantisini veriyorum. Veya evinizde de varsa bu şekilde bir miktarda ezine peyniri kullanabilirsiniz. Yani bir börekte ne kadar çok farklı peynirler kullanıp karıştırırsak o kadar çok lezzetli olacaktır börekler. Böreğin iç malzemesini hazırladım ve şimdi hızlı bir şekilde yufkayı nasıl hazırladığımı da göstermek istiyorum. Toplamda 3 tane yufka kullanacağım. Öncelikle bir tane yufkayı bu şekilde güzelce serdikten sonra şimdi sosluyorum. Sosu her sürmeden önce lütfen güzelce karıştıralım ki süt, yağ karışımı ve yumurta karışımı dengeli bir şekilde her tarafına yayılsın. Hemen bu şekilde bir fırça yardımıyla yufkanın her tarafına bolca sürüyorum. Ve hemen katladım. Katladığım bölümü soslayacağım. Yani her katladığımız bölümü soslayacağız. Yine bol sos sürersek çok daha lezzetli börekler olacaktır. Ve artık görmüş olduğunuz gibi şipşak sadece 30 saniyenin içerisinde hazırladım. Herkes kolaylıkla yapabilecek. Şimdi hemen üst tarafında yine bol bir şekilde sosluyorum. Hepsi eşit olmak şartıyla dörde kesiyorum. Hemen hazırlamış olduğum peynirli karışımı içerisine koyuyorum. Daha fazla koyarsak akma yapabilir. Hatta birazcık daha koyayım. Birkaç tanesine fazla koyacağım. Göreceksiniz ki akma olacak. O yüzden lütfen dikkatli olalım. Bir yemek kaşığı dolusu yeterli olacaktır.
Sadece 5 dakikanın içerisinde görmüş olduğunuz gibi börekleri hazırladım. Şipşak, gerçekten de çok pratik oluyor. Şimdi hemen fırını açtım. 200 derecede fırın ısınıyor. Böyle bir hamur kartı varsa kenarlarını bu şekilde düzleştirebilirsiniz. Ellerimize de birazcık bastıralım çünkü göreceksiniz fırında dev gibi kabaracak, bir basınçla pişecek. O yüzden de kabarma esnasında açılmaması için birazcık ellerimle bastırdım. Şimdi hemen yumurta sarılarını sürüyorum. Burada bir tane yumurta sarısı var. 2 yemek kaşığı da zeytinyağı ilavesi yaptım. Güzelce karıştırdıktan sonra şimdi bir fırça yardımıyla hemen bu şekilde kenarlarına da gelecek şekilde yumurta sarısını sürüyorum. Eğer evinizde varsa mutlaka susam kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hatta çörek otu da varsa üstüne bir miktar serpiştirmenizi tavsiye ederim. Ben haşhaşlı yapacağım. Kesinlikle haşhaşlı da çok lezzetli oluyor. Tavsiye ediyorum. Eğer evinizde varsa mutlaka tatmanızı isterim. 200 derecede 5 dakika boyunca ısıtmış olduğum hemen fırına bu tepsiyi veriyorum. Yaklaşık olarak 35 dakikanın içerisinde nar gibi kızaracaktır. Ardından hemen fırından çıkartabilirsiniz. Aradan 38 dakika geçti. Benim fırınımda 38 dakikanın içerisinde görmüş olduğunuz gibi nar gibi kızardı. Gerçekten de muhteşem oldu. Hemen şimdi içini sizlere detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Denenmiş tariflerimden bir tanesidir. Güvenle sizler de uygulayabilirsiniz. Gerçekten de muhteşem oluyor. Daha önceki yayınımda ben bu böreği 2 katlı yufka ile yapmıştım ve deneyenler de çok beğendi. O yüzden sizler de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Gerçekten de muhteşem oluyor. 10 numara bir börek diyebilirim. Tarifime ve lezzetine çok güveniyorum. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Çeçil peyniri gerçekten de çok güzel yakışıyor. Eğer evinizde yoksa veya da sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. İstediğiniz peynirle de bu böreği yapabilirsiniz. Gerçekten de 10 numara bir börek olacaktır. Sizlere lezzet garantisi veriyorum. Asla pişman olmayacaksınız. Ve böylelikle bir videomun daha sonuna geldik. Umarım bu börek tarifimi beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.